Цыппар азы размӕ Алыккаты бинонты цард цӕхгӕрмӕ фӕивта. Сӕ цыппараздзыд чызг Аминӕ ӕнӕнхъӕлӕджы йӕхиуыл фыцгӕ дон ракалдта. Скодтой фараст операцийы йын, фӕлӕ раздӕры цардӕй хурӕфсӕст чызг йӕхимӕ нӕма рцыд. Ныртӕккӕ йыл цӕуы хсӕз азы, баххуыс кӕнын сӕ бон у Израилы дохтыртӕн. Уый тыххӕй хъӕуы 113 000 доллары. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Видите ноги ее? Это отсюда взяли участки кожи и восстановили вот эти участки, которые не могли никак зажить у нас. Ацы цау ӕрцыд цыппар азы размӕ. Чысыл Аминӕ цалдӕр секунд иунӕгӕй ӕвӕгӕсӕгӕй аззад. Стъолыл та уыд гом термос. Чызг ӕм йӕхи айвӕзта ӕмӕ йыл фыцгӕ дон ракалд. Сдернул с нее водолазку. Холодно было. И у меня на, на руках вот так что-то скатывается, это кожа ее скаталась. Так. Часть на одежде, часть у меня на руках. Буары сыхтытимӕ Аминӕйы фӕхӕццӕ кодтой сывӕллӕтты рынчындоны реанимацимӕ. Йӕ уыргтӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал куыстой. Йӕ буары цъарыл нын цалдӕр операцийы скодтой, фӕлӕ йӕ буар нозтӕй байдзаг. Ног операци дохтыртӕ кӕнын нал уадзынц. Фараст бонмӕ Аминӕйӕн авд хатты скодтой наркоз, цалынмӕ йын йӕ буар сыгъдӕг кодтой, уӕдмӕ. Йӕ риуыгуыдырыл фенӕн ис стыр ностӕ. Там панцирем покрыто все. Там УЗИ даже невозможно сделать. Мы хотели посмотреть, что-нибудь там сохранилось, хотя бы задатки какие-то молочной железы. Вот даже УЗИ вот оно не может пробить и посмотреть, что там вообще есть что-нибудь или там поражено все. Тӕппӕлттӕ ӕмӕ некрозӕй фервӕзын кодтой сыгъд буары 45 проценты. Йӕ уӕхскӕмӕ рӕбыны къӕдзӕ фӕзынд, контрактурӕ кӕй хонынц, уый. Къух сывӕллоны гуырмӕ бандӕгъд. Бынӕттон специалисттӕн сӕ бон ницыуал у бакӕнын. Чызджы аластой Мӕскуымӕ. Потому что она была вся кривая, лопатки были на разных уровнях, плечо ушло вперед, а позвонки прокрутились вокруг своей оси. Мы сделали рентген. На тот момент у нее уже была вторая стадия сколиоза, сейчас нам ставят уже третью. Аминӕйы фӕсоны буары цъарӕй чызджы дӕларм бахъахъхъӕдтой, суӕгъд кодтой рахиз къух. Уӕвгӕ дзы раздӕрау йӕ бон пайда кӕнын нал у. Мӕскуыйӕ алыртӕмӕй Аминӕйӕн иуварс кӕнынц йӕ ностӕ, фӕлӕ уый бирӕ фаг нӕ кӕны. Специалистты гӕнӕнтӕ фесты. Сӕ бон баххуыс кӕнын у Израилы специалисттӕн. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм методикӕмӕ гӕсгӕ буар сног кӕндзысты имплантты фӕрцы. Сӕрмагонд эспандертӕй буары цъар аиваздзысты. Дыууӕ къӕпхӕнӕй хъуамӕ сывӕллоны буар бадзӕбӕх кӕной. Установят сюда и сюда два эспандера, подкачают их на протяжении 3 месяцев и растянувшую кожу переместят на пораж... то есть иссекут изначально пораженные участки и переместят, накроют ее здоровой кожей, которая растянулась. Дыккаг къӕпхӕны цӕмӕй рахиз къух ӕркуса, уый тыххӕй дзы сӕвӕрдзысты цыппар эспандеры. Ахсджиаг у риу бахъахъхъӕнын. Афӕдзы фӕстӕ буары цъар стӕгдар хъуамӕ мауал ӕлхъива, астӕуыхъӕдыл цы уаргъ ис, уый дӕр фӕрогдӕр уыдзӕн. Операцийы аргъ у 113 000 доллары. Ахӕм ӕхцатӕ бинонтӕм нӕй. Когда они нам прислали счет, конечно, руки, сказать, что у меня опустились руки, это ничего не сказать. Таких денег мало вообще у кого есть, а у нас так тем более. Потому что все это время, которое мы ее лечили, то кредиты, то родственники помогали, какой-то мини-сбор среди родственников. Бинонтӕ ӕрхӕндӕг нӕ кӕнынц. Аминӕйы номыл байгом кодтой хыгъд. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвитынц суанг фӕсарӕнтӕй. Къуыримӕ сӕмбырд милуан сомӕй фылдӕр. Столько добрых людей, я просто в шоке. Незнакомых, столько пишут добрых пожеланий, и каждый хочет ей помочь. Мне уберут за одну минуту, когда буду делать операцию. За одну минуту уберут все, при все, при все, все. Аминӕ уарзы кафын, ахуыр кӕны гимнастикӕйыл дӕр. Иумӕ йын нӕ бон у баххуыс кӕнын хъӕлдзӕг ӕмӕ цардӕфсӕст чызг суӕвын. Брытъиаты Феликс, Дана Малышева, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.